Andra zo a bouez pe gwir irio pe divezator kantor a reze pa un deut amman in chom en aza e pelec'h e oa dour. Et pelec'h e oa dour o deus lakaet chapelioù. Hag ez eus c'hoazh marteze mur a vuez e barzh ar chapelioù irio eget e barzh an iliz pe iliz veur n razepan pelec'h a penaos. Me an dud a zo techet dreist-holl war ar maez da chom ha da vev a asamblez tro-dro ar chapelioù pez a zo souezus memes tra peogwir zo eus nebeut a dud o vont an iliz tud deus va oad trihugen vloaz tampedam gant pe zo bet e 68 evel just. On est a en iliz peogwir ar gerenn eus goulenn mont an iliz betek daouzek vloaz bet goude n'on ket bet kalz. Bremañ eus tro da vont un dro peogwir mignoned a zo o font kuit, setu daou din mont ur wech an amzer da labart kenavo eo peogwir eo ar vuhez. Mais bon, donc gis emañ, atav war dachenn an dour, gallet d'an dour, merzhet e peus ez eus kalz kudennoù gant ar bezhin glas. Hag se zo ivez peogwir eo un dra sakr an dour e-barzh penn an dud. Hag an raze ar reuz e-barzh ar gevredigezh dre vras meur a wech ivez e-barzh familioù a labourien en dour. Peogwir a grek a za betek ar skol da prenañ tamm bara ur wech an amzer la ya ez eus c'hoazh re a bezhin glas war an aod pez zo gwir bremañ da welet daoustagin eo ken dangereus eget traoal e vo komz eus an dra-se divezator marteze. Setu e pezazel deus an dour hag deus a sevennadur keltiek goude an amzer-se in deuet war-zu a mor du, me bon peogwir e oa dud enno o deus divizet mont palac'h. E in het tro-dro pe zo hirio a vro Suis. A zeus daou prantat a bouez eo Hallstatt 6 kant antarkant hag goude latenn 3 kant antarkant. Lakomp tampedam 5 kant ken Jésus-Christ. Hag enno in deuet a-benn da labourat war an tan ha da ober da lakaet tamm houarn e-barzh an arem. Setu dreze ar c'hleze, amañ peus ur c'hleze symbolik graet lakaet gant Jean-Pierre Lemat a Grèce, hag peogwir a reze o doa ar c'hleze a oa kreñvoc'h eget a real dreist-holl a romanet, in deuet da vezañ mignoned a romanet zo deuet da vezañ un mignoned gant ar gelted pez e gwir pa mor kreñvoc'h eget a real eo gwell ar mont da heul a reze. Setu an dud eus a vo gresian pe a vro Rome a zo deuet da vezañ tud laouen da eskem gant ar gelted. Se zo a bouez ivez peogwir ar gelted hag an druized a zo techet da gauzeal ha da kontat traoù evit kendalc'h gant istor a gevredigezh. Me a reze n'int ket a-du evit skrivañ an traoù. In kantor evit gauzeal e gise volosket da gostez an traoù n'eo ket pouezus. A vo digemeret nemet ar c'hlanvedoù bras pe an emgannoù bras. Hag da gantvet a gantvet e vez disoñjet traoù zo. Hag un doare ivez d'en emzonjal. Padal a latinet a Jules César, a trugarez deomp, o deus skrivet traoù diwar-benn ar gelted. Setu e gise on deus tu, an tud a rabardro an istor, gouzout piv a oa ar gelted hag tampedam pelec'h e oa an dud-se. Hag da mareze eo bet komprenet gant a romanet e oa ar gelted e kreiz an Europa. E oa un tammig e pep lec'h. Ne oa ket ur strolladumañ en an duze, non.
et oa kalz, gwez da kozeal et trezo, a da ober an tammig konvers et trezo ie. Setu a romanet o deus komprenet e zeus e oa deus ur gevredigez da la vredeo civilisation e galek flour deus ar geltet. Padal a rok noa ket sonjet. E oa ur geriadenn du-mañ unan duze, bon, re oa barbaret nemet ken per evito. Met ar mareze o deus sonjet ben ar fin a reze a zo ur strolat. Ur strolat tud gant un trosperet. Hag a trugarez deo evez komprenet an draze. Setu an reze o deus gret kleze, met peogwir in oan barek evit ober kleze o deus gret traoal, trao brao evit a merc'het ar vro. Drestol ur kolier, pe c'hoaz penaos e vel lavar a finger in ebrezonek. Bis, hag a peogwir brevras on deus mur egetini a ra bizou. Hag a setu ar ger bijou a zo deuet ar mareze. Setu gise e wezan e ur ger keltiek beganet tampedam tro-dro seiz kan ken Jesus Christ. Hag a draze a diskouezie, a lavar an dut a zo barek war an istor a sociologour ie, plas ar merc'het e barz a gevredigez a oaz kalz gwelloc'h a kreñvoc'h e ur roioù keltiek d'ar mareze hag a goude ie eget e bet latin. On deus bet tro da welet an draze gant an abreiz. Peogwir e oa daou deiz ober ur pot, pas ur plac'h. Evit bezañ Roanez France. Mais bon, on vo gwelet an draze divezator. Setu aprantadze zo pez a lavar an dut a ravardro an istor ar penkenta deus ar geltet. Setu d'ar mareze in et var rok e in et var an tuman hag goude ar vro Suis tampedam in et da welet lug piou war petra peseur ker eo lug d'un lug a zo doue a goulou. Lug d'un homme. Lyon, matre, ya. Lyon, ar c'hoaz, irioù, kalz goulou, var a chapelioù, var an ilizou braz, hag a lagal. Hag a amman, pa eo bet dao lakat goulou var kalvarioù, eo bet goulennet da tud deus Lyon, stalioù deus a Lyon, a oa boazet da ober vardro an draze. Setu a reze a oa ober laket brao, ficha brao, pe a kalvarioù, pe ilizveur Quimper ie o deus bet savet sort istor divarbenn Sant Corentin an Galper. Setu goude Lyon in et war an tuman hag a rog marteze in chomet l'er. Daoust-hag-eñ eus amman l'er evez anvet le vern ou ar vern. E landi eus unan, non? Le vern Le marais. Ya, setu, se zo marais, marékaj, terre humide. Hag termioù zo iklet eus da ouier a zo, Ya. vern iskol e vern inizan. ya, Gwarnioù ya. Setu evit kompren a pouez ar ger e oa ur rouet evez la rex e deo a neus labouret evit ar geltet a enep a Jules César divezator. Setu gouzout a rez piou e adrénaline, non, peus ket lennet Obélix et Astérix diveza. Adrénaline a zo Mercuse vers Saint-Gétéorex. Ah bah ya. Hag a penaos eo an dudze zo ar vern.
Les Arvernes. À Iriou et Auvergne. Les Arvernes. Mais c'est au Guerriou Keltiek. Ah oui. Ah oui. Et Guise Dour et Portugal peut s'aster Douro. Le Douro. Il y a oui. le Douro. Le Douro. Bien, sais-tu, et ouin, un temps qui est peuplé glissé. Ah, Aga pligédéo, pouez Andour, aga une très minute dréament, varzu à Ster-Loire, aga pesano à l'Ermont. D'Austagan et à Bretagne, et Braise. Armorique. Bien. Et ouah Ménès armorique, péguir, moi je comprenais le mat, et ouah tut var bord d'armor. Et béant vet Argoat. armorique, hein, ce argoat yé. Aga réseau de streuzet armor, évidemment, et braise veur, mais pendaben. Hein, aga goudé, in et varzu avroy verzon. A sezo a bouez, péguir, et ouah ebroy verzon, o deus at savet a gevrediges. Brestol et Kreis à Vroy-Verzon. Et Pégur var bort à Vroy-Verzon et oa à Vikinget. Ah oui. D'Armareze, mest à Armor, ne oa ket à tu de Zabrosaus et oa à Vikinget. Hein? Agacetu, Dulen, Cork, pe Galway, Galway, oui. ja, Sezo Guerriou, de Anternos repas. Hein? Guerriou, Viking. Ondra Pégur, me songe. Petra ou Arvro, Azo et Norse de ce Brace. La cornouaille anglaise. Ah, il fait bien, mais au chomet varando arbraz en main. Et varando arbraz. Dalzonche, et juste, et au Sausnek. Tut de Anternos, au de Zunti, varando arbraz. No, man, Non. au de Zunti, no, manti. Ah oui. Normandie. Normandie. Ja. La Normandie. Ar Vikinget, Ah oui. azo, tut de za no, man, man Norman. from the north. Ah oui. Hag, mais en moment, bon, in et betek avro Iverzon, hag odus at la bourrette à Ries, à Gevrediges, à Rock Tonando, Andro, Pumcan Gloas Goudé. C'est-tu est très Pumcan, à Rock à Pumcan Goudé, et ce 1000 blaves en pénant, mais très andaou.